batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Bismillahir Rahmanir Rahim. The Arakan Kalarai Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Juma mubarak mor báiyain, acá gorí bála asó buliyóre. Hás gorí Mog bagi ókkol zettót maze mora beci ói zargói, beci morer. Military ókkole de asé, uottú háwaiye hámla gorí, zaga bo zaga de asé, bumbari ókkol gorer, Lamattú de asé, Rohingyar hókor jomaate marer. Mog bagi zettót maze mora beci ói giyói. Iya Mog bagir torfóttu elan nama nelaiyóre ki hoói diyé dé, singaza nelaiyóre ki likké dé eçé, baiththá gorí onoráre zará bami no buzó, muhím hotágan buzái dibolla Allar modolle házir óiyi mor báiyain. Mog bagi ókkole ziyán statement tuillé, singaza ziyán de asé elan nama tuillé, yíanor maze muhím hotá ki likké dé hoói karone. Arkanor maze Mog bagi, ecámba tamma ókkol zettót maze mora beci, beci zettót maze morer, ítarattú Mog bagi hom fori giyói. Toi beci morer ar Arkanot asé dé maiyafuain morotfuain. Maiyafuain 18 bosór óite 25 bosór foijjonto e dormiyanor inore maiyafuain inor dé. Morotfuain 18 bosór óite 45 bosór foijjonto ítarare Mog bagi ókkole dóri dóri bola dóri bota sói gorí Mog bagi golabar en hoódde. Buijjó né ya? Te nizottú aró lekédde, zodi tuáñra dáibolla kucíc goró dé óile, saiyó ya, zodi dáibolla kucíc goró dé óile, tuáñrare mirra duwallai mari felaiyum. Mani family só tuáñrare mari felaiyum, en hoiré dómki ókkol diya dóijje Mog bagi ókkole. Yar baade aró hoódde cánti gorí añára Arkanor maze tái no farir, yíanolla bóli ziyán Arkanor maze cánti gorí, Mog bagi zalani eri cánti gorí accílam dé, Arkanor maze de asé, Arkanor bacinda ókkol, Mog bagir de asé, ehón iín beci Mog bagi zettót maze zulum ókkol gorér, bordac gorí no fari, añárattú beci dil ferecani óiye, añárar de asé beci ferecani halotor maze así, en hoódde, hotá buijjó né ya? Tóile hotá hoitám saidde mor báiyain. Mog bagi ókkol mora beci giyói, Mog bagi de asé, decór bútore asé dé, pablik ókkol, oinno koum nam no hoó, Mog ók, Rohingya ók, oinno koum ók. 18 bosór óite 25 bosór foijjonto maiyafuain. 18 bosór óite 45 bosór foijjonto morotfuain. Inore tuwai tuwai de asé Mog bagi dóri dóri, Mog bagi golar bola dóri. Zodi no golot dóile, zodi dáibolla kucíc goró dóile, tuáñrare family só mari felaiyum, en hoiré dómki ókkol di diyé de asé tará manúic ókkolore, nojuwan ókkolore bola dóri Mog bagi golabar, hotá buzón né? Tar mani Arkanor zominor fosad iín aró mumikká boçíbo dé yían dehá zadde mor báiyain. Yar age yó hoiyí, hálot ziyán ói aiyér, Bangladec óite enti edháottu Amerika, edháottu India, edháottu Bangladecor army, ar edháottu Mog bagi, ar edháottu military adde China. Ar edháottu China adde military. Ibá zibá uggúa hángama ói aiyér Arkanor zominor moidan yían ki óibo hoóbar né? Lorair ekkán moidan bonibo. Ziín yar age oinno honó mikká no óiyo. Óiye, oinno honó mikká óiye, oinno decór maze ba óiye de asé. Lekin iín Arkanor zominor maze zibá óibolla saár ibá, umun, mani, oinno mikká óiye de yáttu aró beci double óibo ibá. Beci hótara óibo ibá, Arkanor zominor ibá. Endilla tuán uçé fán. Buijjó né, tuán, mani, doriyar bara doriyar maze tuán uçé duwa, endilla de asé tuán uçé fán óiyore, óiye aiyér mamala yían. Buijjó né, Arkanor zominor fosad yían de asé, beci dhoóñr óibo age zaiyóre. Yían dehá zadde mor báiyain, buzón né? Tóile Mog bagi ókkolor boitta, Mog bagi ókkole de asé, ítarattú ziyán gorá foré yían gorér, enti ar edháottu India, Amerika, Bangladecor army. Ítarattú ziyán gorá forer, muúmikká asé lorair bondobos ókkol tará gorér, ar edháottu China adde military. Ítarattú ziyán gorá forer, yían gorá forer, gorí aiyér. Tóile ibá fúçibo de fore Arkanor zominot. Buijjó né? Ibá endilla fúça fúçibo, ziín yar age honó mikká no óiyo. Hotá buijjó? Hétolla fura Rohingya koumore hoitám mone hoódde mor báiyain. Fitna adde fosad sári di, fitna fosad e mikká rakí di, muúmikká zibá musibot de asé, háço ói aiyé de dehá zar, híbare loiyóre mukabela goríbolla, híbare kaku goríbolla bóliyóre sása mone ókkol zuro. Ettefak unity zorurot Rohingyattu beci. Age no óileyo, muúmikká zeddúr faro ettefak unity óiyore, kom se kom nize basi bolla óile, nizore nize basai bolla óile, Laçi cúça átor maze laibo mor báiyain, oinno koumottú hín toiyar. Oinno koumottú toiyar, Mog bagi só, statement lekí de ar mikká hoiyé de ítara. 18 bosór óite 45 bosór foijjonto, maiyafuain morotfuain. Eçé tuwai tuwai ítara de asé, góror bútore asé de ítara eçé zat no leké. Ziín ze zat óibo goi, buijjó né, bekkúnore dóri dóri ítara mani military golar, Arkan Mog bagi ókkol golar. Dóri dór dóile, de bolla kucúk górot dóile uddúa mari félaibo, family só mari félaibo. Buijjó né, tar mani ekzonoró háitto no dibo. Tóile tará yían boitta tará Mog bagir boitta Mog bagi mumikká, zibá óiye iyér íbar sása mana ókkol tará zou gorér. Enti, ar dhá hoto yar age hoiban, Amerika, India, Bangladecor army, tarár boitta tará sása mana ókkol, tará to ziyán gorá for, tará zibá step loi gorí aiyér. Ar dhá hoto China de military, military Borma zalem hukumot, hotá buijjó, ítara ar dhá hoto óiye iyér. Ibá zibá óiye iyér Arkanor zobinor maze, buijjó né, oinno koume tarár boitta tará zar zar boitta sása mana ókkol zou gorí félar mor báiyain. Hás gorí bekuf táki de, ibá óilde añára Rohingya koum. Añárattú fiça háiya dot, dáiya dot. Diyan ziníce añáráre hótom gorí félaiye. Ekkuwa de fiça hon, ar ekkán de dohon goi. Buijjó né, e diyan ziníce añáráre hái félaiye. Arkanor zomin uddá giyói, átottú Rohingyattú. Te mumikká endilla nizoré nize basaibálla óile komse kom nizottú laçi cúça laibo bazi ókkol. Fura Rohingya koumoré hoiddé, ettefak de ói no faribá, ettefak ói no óileyo, tuñí nize basibálla, añí nize basibálla, átor maze laçi sára honikkiye basi no faribá. Yían kucíc gorógoi mor báiyain. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.